Bueno, gente, acá estamos en un nuevo video para el canal. Vamos a hacer un unboxing de cartas de Dragon Ball, de motos, de Ben 10 que tengo por ahí, tenía. Bueno, vamos a presentarlas una por una. Primero, esta carta. No, primero esta. Tengo algo para ti. Esto. Esta, la esfera del dragón con 6 estrellas. Esta que tiene la foto de todas. Esta que es mi favorita, que les hizo así. Hice, acá no tiene nada. Ahí ya es así, ya está. Esta, estoy en posición, dice. Esta es la misma carta de esta, como ven, es casi la misma, pues sí de color de fondo. El poder de Gohan. Tengo bastantes. Voy a hacer una segunda parte. Acá ya son de motos. Ahorita aparecen de moto de policías. Velocidad máxima 186. Otra moto. De bastante motos. Más tengo de Dragon Ball. Esto. Vegeta. El más poderoso. El más poderoso. Otra moto. Otra moto. Fuerza máxima. Creo que es el hijo de Goku. No soy tanto de... Yo no soy tanto que me gusta Dragon Ball y eso, pero algo miro. ¿No? Cuando está el dibujito miro. Y la película sí la mira, por supuesto. Esta otra de 5 estrellas. Otra moto. Ah, y también tengo una de Fortnite. Una que me regaló mi amigo. Vean todas las que ya tomó. Esta. Super plancha. Después de esta viene la Fortnite y también tengo de para jugar a las cartas de esta. Acá viene la de Fortnite. Poquito a poquito, suavecito, estamos mirando poquito a poquito. Ahí ya pueden ver la cana. Sí, ahí. Esta es la de Fortnite. Tecnología, ataque y defensa. Mira todo lo que estamos ya. Y miren todos los que faltan, todo esto falta. Esta. Esta. Moto. Esta que es la peor porque tiene ataque 0 y defensa 25. No sé por qué. Y ahí el Rey Vegeta.